Evo ga lov. Lov, potuko se sa vratima. Pa sad sam vrata. Isprobio. Mada tak. Volite. Pogledaj. Puš, gdje si ti? Nemoj puš. Eno, snijao. Imam još. Eno ne. Vidim, on bio god po zidu, imam. Jeste ga ovdje oko radno. Sve poko. Svuda onako. Svuda onako. Ne. Ono mi je ispravo sam ono. Toško po zidu, toško svude. Svuda onako. Ne, ok, ne. Ne, svi red. Ja sam površ bio pozivan, shit, možda to nam pozvao nešto. I onda svemu tome spala mi ono. I evo, koliko sam se odmako metara. I spale tamo vam i cizmo da ovako da. Nije, ne pogodi malo. Bio sam pogodio bulza. Ja sam pogodio. Pogodi bulza. 1 metar, 2,5 metra. Nije baš bulza. Pogodi ono, srednji zelen. Spade mrsko bilo, ga ne imate. Stavljam opet vrata. Do ono, ovako mu vidite. I rekao, ajmo ipak. Evo je dece. Stop.